Good morning, mayamgi requestagi. Masidi nga atoiba thongjarake. Atoiba thongbada hapkadaba masal maroi mapang mayam amasu sida leire. Nga atoiba thongbagi recipe si hawbadagi loiba phawba amuk yengminarasi. Hing khara ama thadare. Ngaktang sauraga hing si amuk lauthoe. Tespata thadare. Paspuron khara amasu hapsalle. Paspuron thakpasi malam yam nungsi. Masagi maroi mapang asoiba tilau tu hana thadare. Ngaktang otlaga ngaurani. Ngaktang maroi singsi mulaba matungda sanam amuk thadare. Sanam si mo ngaktang otlani. Otlaga ngahang amuk ngaurani. Maroi mapang singsi ngahak amuk ngauraga thammani. Sing asubadu sumuk hapsalle. Sing si hapaga amuk ngahak maroi mapang mayam si unnanaba amuk ngaurani. Maroi mapang mayam si khara loina mulle. Yamna hena ka hena munjandragasu hawtabani. Maroi mapang mayam sika ngaga amuk ngauminadoini. Nga si amuk loina hapsalle. Ngaktang otlaga ngaurani. Nga singsi hana thumga machuga tosalaga marinate tawgrabani. Makumang doe ngaga maroi mapang mayam sika ngaurabanina yarani. Ngasagi khamen asinba singdu nga sigi mathakta amuk hapsalle. Hawai thrak maru asi mayam sisu loina hapsalle. Mayam sika ngaktang amuk ngauminarani. Nga atoiba thongbada khamen sinba thakpasi yamna hawbani mahaw leibani. Hawai thrak maru sisu thakpada yamna hawi. Makumang doe masu samas tangkai ma thaksalle. Morok su samas tangkai ma hapsalle. Jira su mathaksida dum chaisalle. Masan khara ma hapsalle. Atoiba thongba siti maroi mapang yamingai hawi. Duna maroi mapang si masan su manam nungsinaba mahaw leinaba hapsalle. Ngaktang amuk ngaurani. Ngaktang pasana okaire. Thumsu sama hapsalle. Amuk pasana okairani. Maroi mapang mayam siga thum siga punna amuk pasana okaire.
ising asaba na hinjangi mahisi hapchalle aduga phajana sahondorobani फजन सौरे हरिबोप खरा हापचल अतोइब थोंबसी हरिबोप थाकपसी मनम नुंसिरगा हाउबनी हरिबोप खरा थाकचल्ले आवा फतिगोम खरा अमसु मथक्ता चाइसिल्ले आवा फतिगोम थाकपसीसु मनम नुंसिरगा अतोइबददि याम हाउबनी कुमांगदोए अतोइब थोंबगी इंजांगी मनमसी खुनुंगसी अमा तौरे गरम मसला खरासु थाकचल्ले दालचीनी असुब खरासु चाइसल्ले दालचीनी थाकपसे हाउबनी फदिगोम खरा अमु मथक्ता मनम नुंसिनबा थादरे nga atoibasi adum loire nga atoiba thongbasi yamna haubani matum thongbadagi atoiba thongbasisu makhal ama oina yamna hawi इंजांगजे लोइरबनिना तेंगोता खरा हापचरे अैगी खुतोंगसी मयामसु ट्राई तौरगा अमुक्तंग थोंगबियु याम हाउबनी मयामना अैगी चैनल सिबु लाइक शेयर अमदी सब्सक्राइब तौबिरमु।